Szczecina, powiatu wejherowskiego oraz gminy Luzino. Wielki miłośnik języka kaszubskiego i syn ziemi kaszubskiej. Dziękuję bardzo za tych kilka słów, które przybliżyło nam postać pana profesora. Czas na odsłonięcie tablicy pamiątkowej, która została tutaj przygotowana. Poprosiłbym do odsłonięcia obu synów Adama i Aleksandra. Zapraszam bardzo. Zapraszam naszego przednika partu kartuskiego. Poprosimy ekscelencję księdza proboszcza o pobłogosławienie i odmówienie modlitwy. Którzy na różnych drogach życia słowem, przykładem kształtowali naszą osobowość, uczyli nas prawdy, miłości, poświęcenia dla braci. Stajemy w tym bardzo wyjątkowym miejscu, aby pokłonić się i uświadomić sobie, ile zawdzięczamy panu profesorowi, synowi tej ziemi. Gromadzimy się, by utrwalić w sercach przechowywaną pamięć o jego dorobku i wkładzie w kulturę, w naukę i w naszą kaszubską tożsamość. Ale również dzisiaj, by utrwalić w kamieniu tę pamięć i naszą wdzięczność o wybitnym nauczycielu, profesorze i wychowawcy. No, ale też radosna, bo nas cieszy, że tyle osób na Kaszubach ojców pamięta, chce pamiętać. No i cóż, serdecznie za to dziękuję. Dziękujemy okazji. Proszę bardzo. Ale to pana burmistrza, tym, którzy się przyczynili do tego, do postawienia tego pomnika. Moje pytanie było, czy to słyszy tak mikrofon, nie jest to miejsce, tylko tutaj właśnie chcę powiedzieć, że Nowa Huta ma do pamięci naszej no oczywiście była o tyle istniała, że nie powiedzieli w Nowej Hucie, ale nasza jako dzieci, jako młodzież przebywali głównie w Świetlinie, prawda, zaraz. A Nowa Huta w tamtych czasach kojarzyła się z inną Nową Hutą, także ta Nowa Huta była takim jakimś właśnie dwuznacznością pewną obciążona.